Kan? Caru. Penyajian, penyajian yang caru di kan. Penyajian di ketua nah. Wi, Wi, Bu. Nah, ini ada. Napi, napi. Oh, ten, ten, itu jago kata kita. Yang paling kita lu, eh. Inggih, ketan usapang ring tuak bau, ring tuak baong. Apa ke rambutnya? Ke rambutnya. Sané mingsah injin usapang ke rambut. Anu. Nggih, nggih, nggih. Tiga kali usap, Sal. Nggih. Ring linggih jero dulu mangda wénten nitahang sinoman utawi salah sinunggil wargi drué nyuarayang pajenengan ring jaba. Aduh. Sing dadi angon apa nak tu lalu ayené? Ayabang. Mangda wénten linggih jero mangku matangi sareng kalih gong bleganjur kemu. Lanang-lanang durus ngayah sanggah cucuk caruné sami luar kejaba. Caruné banggiang dumun sanggah cucukné kewanten.